Hai Abu Ci gasien. Abu Ci ureuëng gasien. Bék lé ka meurawe, bék lé ka teunak kah ulama-ulama Aceh. Ka pareksa kak kah nyang meukawen ngon Cina, hai aram jadah. Na katuri kak kah nyang meukawen ngon Cina nyan gohlom Islam, hai lempam. Hana katuri sari kah. Uroe nyoe kah bansa Aceh, tapi kah ka peugöt droe lagée PKI. Na katuri droe gleh. Nyan bijéh-bijéh lagée nyan, nyan bijéh Yahudi payah tapabéh. Nyan meunyoe na i gampông tingkat Thailand, Australia, Malaysia, Singapura, kah nyan hai, lempam nyan. Kée ureuëng raun meusaboh nyan. Na katuri kée. Kée aneuëk buah si Ulo hai lempam. Kée aneuëk buah si Ulo Medan. Meunyoe kuteumé kah di Singapura, atau Kuala Lumpur, Thailand, Australia, meunan hai lempam, pabéh umu. Katuri kée. Kée nan Ali Jenggot. Kupeugah nan bak kah langsong hai lempam. Beuh, kée kateunak ulama lempam, bijéh Yahudi kah. Boleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara lôn peue haba? Nyang ka deuh lom Abu Ci, Abu Ci ka deuh lom. Nyoe Abu Ci dalam video nyoe jikeuneuk jaweueb keu teungku nyang peugah keu kak lôn. Bahwa jipeugah lé teungku munafék nyan kak lôn geumeunikah ngon Cina kon ureuëng Islam watée geumeunikah nyan. Nyoe keupada teungku haram jadah, teungku haram jadah soe nan Ali Misé nyang peugah droe aneuëk buah si Golo. Hebat that droeneuh teungku aneuëk buah si Golo. Hebat. Hebat that deungon pesona fitnah nyang ka lheueh neulayangkan lé droeneuh neupeugah nyang kon-kon, lagée sang droeneuh ureuëng Laweueng, ureuëng keucamatan lôn neupeugah keu keuluwarga lôn, kak lôn geumeunikah. Nyoe jawaban dari lôn teungku keu droeneuh sagai. Nyoe beu neupeutanggong jaweueb peue nyang ka neupeugah nyan bak video dan ka lheueh jinonton lé masyarakat Aceh banmandum. Peue nyang ka lheueh neupeugah neupeutanggong jaweueb. Ha, bahkan droeneuh neulakée ancam lôn, neulakée koh takue lôn apabila na lôn di Malaysia ataupun di Thailand maupun di Australia ataupun di Aceh. Ya, droeneuh nyang peugöt rahet takue meunoe keu lôn na. Pat gampông neuh teungku? Nyoe lôn jaweueb soalan droeneuh. Su droeneuh lé bak video lôn jaweueb pat gampông kah. Hana lôn peuteungku lé kah. Kah kareuna kah ka peukafé lôn, ka peuyahudi lôn hai binatang haram jadah meulaknatillah. Peureté Islam munafék nyang hana yo ba fitnah. Nyang ka peutanggong jaweueb peue nyang ka lheueh geupeugah. Beuh, ka peutanggong jaweueb hai tuha bajeueng. Hai tuha bajeueng haram jadah laknatillah. Kah beunci keuh dikarenakan lôn hujah ulama suhu laknatillah? Lôn siap, lôn peutanggong jaweueb peue nyang ka lheueh lôn hujah keu ulama suhu laknatillah awak kah hai binatang. Beuh, nyoe Abu Syik ureuëng gasien peugah haba. Abu Syik hana backing. Abu Syik hana bayaran sasoe. Bah pih neupeugah neuba fitnah lé ureuëng droeneuh bak-bak video meumacam bagoe keu Abu Syik. Hana peukara. Nyoe ka teubiet video barô lom daripada apa bangai nyang meungaku droe aneuëk buah si Golo, si Golo. Ha? Nyoe lôn jaweueb video nyoe keu kah sagai hai agam bangai, hai tuha bajeueng, hai haram jadah palih. Bék kajak geureuntak Abu Syik. Kah ka tuha hai binatang, ka na aneuëk, mungken ka na cucoe. Beuh, mungken ka na cucoe. Siat sagai meunyoe lôn peugah, hana treb. Beudeumi Allah lôn jeuet nyoe hai. Beudeumi Allah lôn jeuet lôn peugah nyoe, siat sagai meunyoe lôn yue rahet, lôn yue timbak. Siat sagai. Hana treb, deumi Allah lôn peugah nyoe. Nyan kah nyang ka lheueh kaba fitnah keu kak lôn, hai binatang hai, kah kon ureuëng Laweueng. Kah hana kateupeue sapeue. Hana kateupeue sapeue. Cuma kadeungoe sagai bak-bak ureuëng nyang ka lheueh hujah-hujah lôn, nyang ka lheueh fitnah keu lôn. Kadeungoe sagai. Deungon keunyataan hana kateupeue hai binatang. Asal usul jih hana kateupat. Hana kateupat. Beuhe that kah hai binatang bak kaba fitnah kapeugah kak lôn geumeunikah ngon Cina nyan kon ureuëng Islam. Hai binatang, bang lôn nyang Cina nyang ipar nyan, na ijazah hai gobnyan. Di Seulimeum gobnyan geujak beuet, hai binatang paléh. Bék kapeugah kon Islam. Bang ipar lôn nyang Cina nyan, ureuëng di Samalanga ayah geuh dideh. Di Samalanga ayah geuh. Nyan gobnyan berdasarkan geuplueng daripada keuluwarga geuh, geujak tamong Islam. Jadi, bék kah hai tuha bangai, hai tuha bajeueng, hai geulanteue tah, kajak peugah keu kak lôn geumeunikah kon ngon ureuëng Islam? Nyan ka peutanggong jaweueb keuh hai siat. Nyoe Abusyik peugah haba, Abusyik nyang jaweueb kah hai binatang. Jawaban nyoe keu kah sagai. Teurimong geunaséh beurek that-that hai binatang paléh, seumoga kah ka nonton. Kah ka lakée koh takue lôn? Hah? Kukeubah video kah nyan. Ka lheueh lôn simpan video kah. Kemungkinan akan lôn seutôt, akan kuseutôt. Kapreh mantong masa. Beuh, tanggal main ka toe. Neupreh mantong masa. Teurimong geunaséh beurek that-that, seumoga kah ka nonton hai binatang paléh. Bék kajak peugah, bék kajak haba-haba fitnah lé kah. Haba kah meudusta that, memang ka deuh keunyataan jinoe peureute-peureute Islam munafék nyang hana yo di keu Allah. Diteujeuet teubar fitnah, diteujeuet peugah nyang kon-kon. Peureute-peureute Islam munafék, ya subhanallah, hana yo. Nyoe Abusyik nyang peugah haba dan Abusyik nyang peutanggong jaweueb peukara hujah ulama suhu laknatillah nyang dong-dong bak pintoe peunguasa, lôn nyang akan lôn peutanggong jaweueb. Dan peukara nyang ka lheueh lôn hujah peunguasa zalém, dan lôn pih nyang akan peutanggong jaweueb. Teurimong geunaséh beurek that-that. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.